Maj, čekam. Ja, okej. Sir, idemo. Hvala. Kamen te pravi, to je kamen, veš, ne jaz, Mona. To je kamen, tu. Šraufe, šraufe. Dio porco. Ja, Novo. Nastav si, da bo točno zdaj. Zdaj bo samo še med vožnjo. Šice gor in nastavi, da bo točno. Dove comando dal? Comandante, ne? Due comandanti. Takej. Dve comandanti. Komandante so v Benetke, Boga nima rad. Ja, komandanta, razume za nas. Smo? Smo? 3, 4.
Počasi, počasi, počasi. Na zid. Ne gre. Spet mi kaže. Najuriš, najuriš, najuriš. Juriš. Samo zdaj onek so prave, da bo skočile. Ne, znamo pa videti. Padeš, sploh nič ne boli. Ne čutiš nič. Malo zamešamo. Sir, idemo. Hvala. Se boji. Yes.